Dame na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Daman dainang, abadi bata, di panyangat tabu darion, dari bohal ni partot biota, bianet mas yang Heber 10 sada ayat pitu rodi ayat 12. Tajaha marsikap soren songonom madidok. Hinorhon ni haporsiaudo di jalo sinoak poda taringot tuna sodapot idaud dope. Gabe mabiar ibana. Jala di pauli parawi. Bahen haluaon ni nasida nasajabu. Marhite-hitei di uhumi ibana portibion. Jala gabe sitian hati goran namar guru tuha porseaon. Hinorhon ni ha porseao do ibana hinomit ditano naung di parbaga-baga tu ibana. Songod ditano ni naliban. Udung-udung do diingani rapon si Ishak doho si Jakob. Donganna paneat di baga-baga nasasadai. Laos hinorhon ni haporsiao do di jakon sisara gugu manubuhon poparan maralohon tibo ni umurna. Ala haposat di rohana namar baga-baga hossa. Ido sahatna horas madita salutna. Dihita na hinaholonga di bagasan Tuhan Yesus. Nuaing godang do akahata sia duru namadok. Dang gabi sada suhat-suhat manang sada ukuran halak namar minggu ringgas halak narotu pertanyaan ringgas gabi sada ukuran sahalak na porsea manang sahalak na beriman dan gabi sada suhat-suhat diganup nasa na mangulahon akan adinggan gabi sahalak natar goar na porsea. Alay damang dohot dainang ikon boto otama ganup sahalak na porsea pasti do mangulahon na dinggan. Ganup sahalak na porsea pasti do ringgas tuaka na mamuji pasangapot Tuhan di partangyangan songoni nang di parmingguan. Artina damang dainang toho dang gabe sada suhat-suhati molo gabe tapai hutihut do pangatusion ni haportibion. Alain waeng taida ma marhite-hite ima buku Heberon. Pola do di patorang ganup nasa parngoluon niya kana porsea di padan narubi. Mana nga kana porsea narubi naong tinadda ni portibion di bagasan sejarahna na parjolo na margoar sinoak. Sinoak sahalak na porsea jaladongan ni debata. Tung macay jonok do ibana tu debata nang pedi bagasan parnguluon na songon ay na sumarido aka pangalaho ni partusao. Molo tapay hutihut tutu damang dohot dainang ditiki dido Tuhani sa diri tu ibana ikut dipature ibana sada parau di atas ni duluk jala parawi tung macay balga asasiat aka nasinakapan ni Jahuba maringanan tu parawi gada manang tabba ni keluarga ni Sinoak songoni anak na tulu nang tulu parumain. Damang dainang nahinaholongan aha madidok portibiot tu ibana. Sioto doi.
Ay bohado imana pature parau, say patangi-tangi matuhani. Ipature parau igincang idulu, sa di hari maruan no naik karwasaha tu dulu. Lau penadauan, manang aek penadau. Au surarawa songod di hutaon. Oh, ido tutu, dang pala di bereng-berek kalak be, na ido ulaun na. Alay damang dohok dainang dipature sinoa parawi di dolok-dolok. Dohok do muse keluargana sendiri. Nama dok tu ibana. Nabohado. Naswadong beharoa. Nadinggan nabinahen di debatan. Hirana sotik osdo na niga-niga. Alay damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di parngoluon namarlaw dosai. Didok Tuhani sendiri di masa ni Sinoak. Adong menyesal Tuhani manok pajolmay. Lalu tapai hutihut natar surati damang luhut dainang. Menyesal Tuhani manok pajolmay. Boasay komada butu bagasan dosa. Damang dainang nahinaholongan. Bohado ganup nasa parngoluon ni akana porsei. Malua do tutu. Hinorhon ni haporsiaon na di jalo sinoa do tutu podai. Hinorhon ni haporsiaoni di jalo ibana podai dungi malua ibana. Sian aek na sumai. Manang panguhuman. Ima gobaran ni panguhuman tu bagasan parngoluon di jolma. Alay isi na mangoloi poda, binahen ni haporsiaon na pasti dioloi poda ni Jehovah. Dang parjolo iba na mangoloi, baru porsea. Alay jumolo do iba na porsea, baru pe asa dioloi. Doso dak danak tuna tua-tua. Somal na dak danak porsea do tuna torasna. Pos do rohana tuna torasna. Di sarana rupani majakti madak danak tu sadahau. Alay dang di parrohaho dak danakon ngaro uluk siya gijang. Ngaro uluk siya gijang. Dang di parrohaho dak danakon. Alay di bereng amanaon manang natoras naon. Didok matugeleng naon. Lompak masyani. Itor lupa emak. Ala porsea do dak danakitu natoras na dilompak. Laos ditakuk natorasna. Alay molo so porsea do sarupa dongan nada danak lompak masya gijangin na bohado. Tangadong pos ni rohani. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songonido ganup nasa akana porsea tutu. Ikot do di bagasan pos ni rohai bana. Jala ganup nasa na porseai pos rohana mangulahon poda. Na pinasaha ni Jehovah nalaho mangalehon dalan baluahon jala-dalan pasu-pasu. Tabereng na mangihut di bagasa turput taon songo si Abraham. Si Abraham na tinodo ni Jehovah di bata disuruh ibana tulua na leban. Naso di boto ibana di dia inganan nion. Jaladang di boto ibana bohado parnguluon na. Tarida matutu bohado na masa di bagasang ngulu. Ditiki mangulu na sida di inganan nai, mangulu na sida jala takas tutu marjabu. Denggad do bagasna. Alay dung borha na sida, tutano na niriri ni Jehovah gabesi tujuan na iko diudung-udung do halak nasida. Iko marengana diudung-udung manang di tenda. Dangadong jabu, dangadong bagas. Alay bagas nasida ima udung-udungi manang tendai. Kolal lagi tiar mana dong dis. Dangadong marlantai. Bohado parsuruan di Jehovah songoni. Molo tabereng musenakaning epistel ta di dok Tuhanido asada danak naung leleng di paima si Abraham do si Sarah. Iko dipelehon tu Jehovah de bata bahe pelian si tutungon.
Dioloi si Abraham. Songon nao to do. Songon nao to. Ay waro na tua-tua na komania geleng. Na sinuru ni debata. Alai alapos rohani si Abraham tu Jahoba debata. Aha penadidok ni Jahoba debata. Ikonula hononna. Takas ikonula hononna. Songon nadidok ni Tuhani. Dang boy lipe. Dang lilui bana. Dinamangulahon nadidok ni Tuhan. Ita peramang dohot daina. Ringgas ita partangyangan. Ikom martaono pun. Iko taono do songo ribus na kaning. Rohita tu gereja muse. Tadi. Ikon taono do muse di dadang las diari. Ra akaportibiom mangida. Batua-tua hodon. Basitua-situa hodon. Lihat nyopela situa. Nah, HP damang dainang iba pamereng ni portibion. Ay torahan na ginuluk muna di gereja ini. Tang namang gulut. Alay namang lahon. Tuhan itu namang gulu pasu-pasuna. Jala pasahaton pasu-pasuna. Marsigulu marohani Tuhani dia akan adenggani si pasahaton na tuakan namang lahon. Naho Bartulo Moniro. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songoni gadup nasa akapargoluon ni naporsea pe. Tarida manuaing di bagasan gadup nasa parngoluota. Pos dorohata na mangulu hita di bagasa Tuhan na laho pasauton na gadup nasa pasu-pasuna. Manang saya mak gabi sahala Kristenau. Saya mak terdaftarau. Alai diganup nasa para nguluota doho panggul mita pe dang taulah. Ape takas songon nadidok ni Jakobus. Hapor siaoni molos wadong parniulan na. Dusun na mati doi hapor siaoni. Artina kosadala do hapor siaoni do parniulan na. Songon nabinahen ni Sinoak na porsei bana tutuhani diulah poda ni Tuhani manakata ni Tuhani dikarejoi badi baik kapali. Di baik parawi. Songonin nang si Abraham dakolan oloin na alai diulahon beta. Suguk manuguk nai torhehe doi ba. Dibuat doi anak kum nai. Dibuat do si Ishak itu dulu. Alai bolo tapar rohao parngoluon ni si Abraham do si Ishak sadiri luar biasa na paimahon anak na si Ishak. Bohado hapor siaon si songoni. Bolo didok dia 12 dibaheni tubuh do sian nasasadai naong mate do honon na satorop ni bitang di langit. Di padaton Jahoba de batado tu si Abraham ikon marhitehon sianibana marpino pari songo pino parni godangna songo bitang di langit manang songo rihit na adong di topi ni tao manang topi ni lau. Ima torop na didok. Alay tarpaima. Damang dainang om manapatuluhon. Kucini na porsiai pasti di bagasan hasabaran. Sabar ibana dinalaho paimahon pasu-pasu ni Tuhan. Alay di bagasan na paimahoni diulahon ibana songon na didok ni Tuhan. Sadi hari do Tuhan roai kiso adong marna roai dang ninna sinowak. Alay dikarejoi parawon asasau. Sadi hari do Tuhan tol hasau. Tutano na dibaga-baga hoko dang ninna si Abraham. Bohado Tuhan ditongos suau tuson di sana umarjabu di sonawi komarudung-udung. Dang songoni. Alay songoni maganup nasa parngoluot tatutu. Songon edetai jala songon hatai sadiri. Dao tumibbo sian nasinakapan ni jolmai dipatu pa Jahoba di bata.
ala dao ubal gaholong ni Jahoba di bata tujol mai tuhita saluhut na damang doho dainang sian aka na adong tapi kiri olong na dibaga sa portibio. Makana saya uriko do namar Tuhan. Saya rumiko do namar Tuhan. Ay molo punguatan waeng isarana masude do hita marga na iso dangaro kala jawa. Sudah hita dong marga nabi kan. Jala hita masuk tu punguam marga tabi. Tibaga sa punguar marga bolo boy unang madidok biarisan. Alay didok mapartangyangan. Didok mapartangyangan. Jalai kota pasahat do itu ganup nasa punguata. Alay di dia do sipil liton molo adong sipil liton. Isarana marupani ulaun ni huria, ulaun namar Tuhan, ala namar Tuhan doa umar huria. Ido prinsip. Dang alana namar margau gabe mar huria dao. Alai ala namar Tuhan doa umar huria, dang ala namar huria gabe mar Tuhan. Makana parjolo doha porseaoni baru parniulaan sadalam mah pangulauta doho ha porseauta. Makana didok adong kesalahan ni jolma bolo berusaha berpikir tapi tidak bertindak, manang bertindak tapi tidak berpikir. Sarupa manua yang mangulu hita dibaga saka porseaon alai dang porsea dope. Iko porsea do hita baru boy mangulu dibaga saka porseaon. Baru pe boy mangulahun ulau ka porseaon. Makana ganup aka naposo maka tidak ko ka porseaon nina dakolan maka tidak kon. Alai memang ima ibana sadiri. Ima ibana sadiri. Makana mulai siani ganup aka naung porseai targoar ganup nasa naung maka tindak ko ka porseao. Damang dainang nahina holonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tutudak kabilangan pasu-pasu ni Tuhan. Songon na sinakapan ni Jahoba di batatu si Abraham. Dia kapinopari. Dak kabilangan ni manangisi. Alay tabilangi mapasu-pasunay. Tabilangi mapasu-pasunay dak kabilangan kita. Binahen ni ida mang doho dainang. Unang marna loja ita pahihut-ihut songon na didok ni Tuhani. Unang marna loja hita dinalaho mangulahon songon na pinasahat. Manang na pinangido ni Tuhan di baga sa parngulot. Di balik ni hamaolon. Di pardalanan, di usaha ni si Abraham. Songoni nang sinowak, makorhod do di haluaon, makorhod di lasni roha, makorhod di hasangapon ni Jahoba di batang. Atong ganup nasahita na porsea, pasti do tar pasu-pasu. Pasu-pasu na di dia, bolo songon na di dokni, hata ni Tuhan di bagasan surat Hebreus sadiri, ay di paima-ima do huta nama rujahan nahot, na pinadean jala na pinauli ni debata ayat 10 ya. Ido data paima. Atong damang dainang luhut na do hita parsidohot tusi molo mangulu hita di bagasa ka porseaon jala mangulu ha porseaon ta. Pos marohat tadi debata. Luhut na ganup na sanari kope di bagasa parngulu taon. Asal taulahot dohot denggan di bagasa tangyang jala tangyang ima tahanguluhom muse pos marohata luhut nado makorhon pasu-pasu debata nama dongani debatama nama masu-masu kita. Amin.